Kiek in, is auto, is auto, kiek oet, snel, snel, kom. Kom, fiets door. Fakka, bro. Hey, fakka. Hoe waas 't mit Chimate gister dan? Jao, is good, man. Jao? 't Is ech... Jao, waas gaande? Jao, waas gaande, man. Höb geer good gegeve? Hielemaol vol. Ich kan hielemaol neet mie loupe. Boah, boah. Bro, je bent net op tijd, man. Hoe laat kump die man dan? Je bent net op tijd. Hae kump zo metein. Hae kan elk moment hie zeen, mer die boesje mesjien neet op. Hé, wo wach se op dan? Jao, bro, d'r kump dalik get aan. Dat weurt waal speciaal, man. Is sjies snelle, ich weit neet, 't is kapot snel. Geit sjies 500 kilometer per oer. Wat höbs se gehad dan? Auto of wat? Jao, nae, nae, gein auto. Get väöl specialers. Get väöl specialers, bro. Dat ding dat dalik kump, pss, sky high, sky high. Hé, dao kump hae, dao kump hae, dao is hae. Kom, kom! Jao, man. Yes! Jao, kom, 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 kom! Oh! Ho, ho, ho! Jao, man! Ho, ho, ho! Yo! Zeg, meneertje Koekepeertje, ben jij Bas? Jao, man, dat klop. Ik heb vette shit voor jou achter in dat ding, knul. Jao, zweer dan. Kom kijken dan. Laote v'r gaon kieke. Boah. Boah. Wil je meer of minder vette shit? Jao, väöl mieë vette shit. Nou, kiek ins wat ik heb voor jou, jongens. Jao, dikke shit. Wat is dit? Kan die, wat is dit? Kiek wie dik dat dit is. Zo. Broer, 500 kilometer per uur. Jao, opvoere. Kiek, wow, yo. Jao, man. Zo, Bas. Hey, wil jij ook zo'n fijne zetel als Geertje heeft? Hey, jongen, dat is een vet pakkie, man. Die gaat een partijtje snel, jongen. Iets wilders geef ik niet, jongen. Ik rijd ermee van Venlo naar Den Haag in 20 minuten. 20 minuten staat Geertje in de Tweede Kamer. Dit is het karretje van lol en plezier. 20.000 is die van jou. Prijsje. Handje erop. Meer of minder? Karretje. Wilt u meer of minder, meneertje Koekepeertje? 30.000. Deal? Yes, deal. Je vergeet de groet. Hier met die centen. Effe dimme. Hier. Hoe zit die man? Die zit wel gevaarlijk, broer. Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het traag. Traag, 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 traag. Oh, nee. Voel het voor me, voel het aan. Proeven zal je zoete laag. Broer, ich gaon bier haole, mós se ouch? Jao, is good, man. Kóm mer nao mien osso. Mós se bier? Num mer mit, jao? Goeie, kóm mer door. Papi, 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 doe ik het goed? Papi, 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 doe ik het goed? Papi, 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 papi. Dakterras. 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 Dak, dak, dakterras. We zeggen dakterras. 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 Dak, dak, dak. Fuck up, bro. Boogedy, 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 boe. Fuck man, bro. Ik wil dit niet meer, man. Wat heb je gedaan dan? Ik heb dit bier weer moeten jatten, man. Omdat? Ja, omdat ik geen fatsoenlijk geld heb. Ja, bro, leen dan. Maar, ja, wat leen dan? Ik wil het niet meer. Ik wil gewoon fatsoenlijk geld kunnen verdienen, net als iedereen, maar ik wil geen 9 tot 5 baantje. En ik denk dat ik gewoon, ik weet niet man, ik denk dat ik gewoon wil gaan rappen, mensen mijn levensverhaal vertellen. Je weet toch, ik heb een moeilijke jeugd gehad. Heb je teksten dan? Kom man, we beginnen gewoon met spitten, je weet toch? Als jij die beat gooit, dan gooi ik wel een tekst. Je weet, Alpha, Desperados, Grubbevorst, De Kerk, Lange Freek, Baas B. We zijn hier op het dakterras, we zijn hier op het dakterras. Bro, ik hoorde de bel, man. Hey Freek, ik huur den bak aan de R hierboven. Zou je er een videoclip voor willen maken? Hey Niffo! Ja! Kom eens even naar onder, man. Hey jongens, zouden jullie voor ons een videoclip willen maken? Zo'n goed idee, man. Ja, zeker. We gaan die shit fixen voor jou. Oh, dank je. Keihard. Gaan we doen. Keihard. Gaan we doen. Yes. Meneer Ontspannen, Delivio, Lassa, Yoshif, oh my God, Henkie T. We weten allemaal dat Hans heeft betaald. Wie betaalt de schade? Hans. Wie betaalt de schade? Hans. Wie betaalt de schade? Hans. Wie betaalt de schade? Hans betaalt. Wie betaalt de schade? Hans. Wie betaalt de schade? Hans. Wie betaalt de schade? Hans. Wie betaalt de schade? Hans betaalt. Wuuert tied det ik mich d'rmei gaon bemeuje. Hé man, wat zo'n goeie man. Ja man. Wat is er? Niks man bro, ik heb honger man. Ja, ik heb net besteld. Ja, hoe lang? Is een Chinees. Nee bro, effe serieus, hoe lang? Drie kwartiertje, half uur man. Nee man bro, het duurt te lang. Ik heb een beter idee. Jij komt toch ook uit het dorp van Servaashuis, Margot Verbeek, het dorp van Theo Klevers en van GFC? Kom uit het dorp van Servaashuis en Margot Verbeek, het dorp van Theo Klevers en van GFC. Kom uit het dorp van vlaaien met frikandellen die je tot aan de Duitse grens kunt bestellen. Kom uit het dorp waar paljas nooit uit de mode raakt en Grubbevorst je raakt als ze de pulkes raken. Het dorp van rood, geel, blauw, een gesmiekte bek. Win het LVK, noem me het de Toddezek. Kom uit het dorp van Asperge, het witte goud. Het dorp van de witte dame waar je plaggen houdt. Het dorp dat kampioen werd in aspergeschillen. Het dorp van scootmobiels, om altijd te chillen. Kom uit het dorp van Lange Freekie. Dit is het dorp waar ik thuis kom na een breekie. Kom uit het dorp waar ik geboren en ook getogen ben. Waar ik het Reuvelt en de Springweide verloren ben. Het dorp dat lijdt aan katers, volle bak. Familie Voeten heeft het hele dorp in zijn zak. Het dorp van maondagmorgen altijd hier na 11 uur. De vette hap van chefke, drie kwartiertje, half uur. Het dorp van klote coke spelend als een zatte vis. Het hoeft niet mooi, zolang het maar hard is. Het dorp van de witte en het staminé. Het steakhouse zonder spareribs is voor mij een dikke nee. Het dorp met die winkel op wielen, een grote eer. Die Jan Linders, die vertrouw ik voor geen meter meer. Dit is het dorp waar ik zal plaggen houden tot mijn einde. Totdat je heet blieft plekken, altijd aan mijn zijde. En tot die tijd zal ik zingen, net als Margot Verbeek. Grubbevorst, mien deur, Baas B. Lange Freek.